Akatare ka Makansing n'ak'okufurwa omu bwire butari bwa hare ahabwa bombeka n'obufunda okurugiirira ahari Mukundane Tom Chairperson wa Mbarara Makansing Landlords Association. Bingi aha katare aka byakozirwe ahakuba bariyo nibombeka kandi baine amatsiko ngu abashuubuzi n'ab'okukoreramu gye baheza kuhikayo. Twikirizaine ngu ku turiheza kwombeka twahitsya aha level ei turikureeba ngu nitubaasa kweta abashuubuzi baitu kutaaha omu katare, twije twena nka stakeholders tukore ei turikweta ngu ni evaluation. Evaluation n'okureeba twaruga hi twahika hi nituza hi. Abashuubuzi okuza omu katare aka n'okwezi okurikwija. Aha maduuka 50 agarikuza kwombekwa omu katare aka, kikumi gahweire obwo tabazire emidaara erengire omuri nkaaga. Reeba omu bishushani, toyireti yahweire, eri furnished, eri tiled, etiire erangi, einemu amaizi, amashanyarazi gahikireho aga siriifeezi. Mpurira ndi gye nishemererwa munonga kureeba ngu nibaasa kusengura akatare kariya kukareeta ahu babaasize kwombeka akatare akasya. Ahabw'okuba ekikuru munonga itwe nk'abashuubuzi nitwenda ahantu haboneire. Kandi na bizinesi waagita ahantu haboneire nikimanyisa ngu n'ab'okwijayo nibateekwa kuba nibagura esente zihuriire. Ninsiima munonga ahabw'okuba ni kirungi munonga abakama b'akatare ako bagizire ekiteekateeko kirungi ky'okugira ngu barahukye kufuruka baze omu mwanya ogu batebeekaniiseho ogw'okuba bariho. Nyowe ninshemererwa kugira ngu batwombekiire kunuuya tube turi kunuuya then ku barayombeke kuriya nituzagaruka omu maju gaitu marungi tutemu bizinesi zaitu nungi nyowe ekyo ekintu nimpurira nikinyesiimisa kugira ngu nibaza kwombeka akatare kaitu aka. Biiriyoni 40 nizo zirikuza kwombeka akatare aka. Ba landlords bataireho obucweka ikumi bwa sente ezo nizirakozesebwa. Omuganda agarikwenda kweshanza naga okuruga omu bashuubuzi twaza omu Central Market n'abandi baingi aba beyongyire kwetegurira ekiro kya Paasika. Nogira ngu ebintu babiretsire omu bwingi. Omu Fresco Supermarket ez'abakazi twinemu ez'emitwaro mushanju, twinemu ez'emitwaro etaano, twinemu ez'emitwaro eshatu, twinemu n'eza gumwe n'ekicweka. Then ez'abaana twinemu eza emitwaro etaano, twinemu ez'emitwaro munaana, twinemu n'ez'emitwaro eshatu nazo. Tubiniire ebintu by'abakyara eby'okwesiiga, amajuta g'ebeeyi na n'aga rayisi. Nitutandikira aha 2000 omukyara noyesiiga, 5000 omukyara noyesiiga, 200,000 omukyara noyesiiga oreebeka gye. Fresco Supermarket ekyo nikyo ekihendeire. Easter egi mutabuzabuzibwa ab'okuruga hare n'ab'okuruga haihi. Aga n'amashemererwa gaitu ba kasitoma baitu ahabw'okutuhagira. Ningira nanye nimunda obu nabikoraho nimbishusha, ekyo nkakyemera. Omu supermarket ya Fresco nibagira ngu betegwire bategyereize ba kasitoma n'ekihika. N'obu okwija na kikumi, 100, nofuna ekintu omu Fresco Supermarket. At least notunga swiiti nayo nekuyamba otwarire abaana omu Easter. Ihi twakuretera okuretera section ey'emyenda. Section ey'emyenda yoona yoona oba omukye, size enkye, size empango, size buri kimwe kyona mbwenu eki orikuba noyetaaga kujwara nakyo tukiine sizes zoona tuziine, colours zoona tuziine. Twabareteraho na ebya kitchen ware. Abaingi of course waheza kuteeka enyama yaawe Easter reka reka nooza kwe buri kimwe kyona edishi twiniire kimwe ebigiiko amasefiriya. Gashakwa Anita aine byona gangwa.